Bann Bann zafer lokal, alor. Zordi nou ena egg challenge. Egg roulette. Zordi nou challenge se egg roulette. Egg roulette. Nou esper sa pase. Mersi. Wi. Waman. Atann, atann, mo bizin fini fer apre to dir Waman. Waman. Zafer lokal. Pa kav sa la. Oh! Yo, hey, yo, hey! Yo. What the... Korek la. Zot kone ki nou pe fer zordi? Nou mem ki kre zistwar la, nou pa pou kone. De ladan dizef kri, enn ladan dizef bwi. You're going down. Going down. Your only way is down, love. Come on. Ki nou pe fer? Nou pe avoye la ou? De trouver. T'as envie, on fait un échange? Ale. Chaud. Nou fer enn trick shot. Oh, de trick. Atann, atann, mo bliye. Ay, pa fer nanye. Enn, de, trwa. Kisannla pa laba? Kisannla pa laba? Ki mo pe fer? Mo pe avoy lor li? Non, kraze, kraze. Lor latet. Pa avoye, koz gagn dimal. Ki zot pran? Enn, de, trwa. Oh. Oh, shit. Bon, bon zafer la. Sa va, le dimoun ki pou gagn. Non, mo pa reysi. Mo kone sezi. Ki? Sezi. Ale, kas li. Dousman, dousman, dousman. I hate my life. Eh, be li ti sipoze bwi, me setadir ki ave. Non, li bwi mem la, ta. Li bwi mem la, me. Wi, be selman. Li still smash. Lin, lin. To pare, twa? Mo finn kone. Ki to kone? Zafer la. Sa la di, sa bwi la, sa? Sa bwi la. Be wi, to kone nou bizin. Ah! To kone lor kisannla nou bizin ale. Ah, gagn dimal. Zot fer ros, papie, sizo, seki perdi al premie, korek? Ros, papie. Non, non, me. Koste to latet la? Me la, mo pa pou kraz ou, mama. Me ki fer to pe kraz ou? Me ki fer to pe kraz ou? Me mo, mo pa danzere la. Ekout. Ouh. Zot pitie mwa inpe. Non, sa reaction time la, mo gagn, oh, la pa gagn. Ah! Ki zafer la? Dousman, dousman. Ah, ah, ah. Eh, mo pe dir, dousman, depi taler la. Dizef bwi la ki mari dimal, kouyon. Ah! Ah! De, enn. Ah! Wi, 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 ok. Oh God! Shit! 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 Ok, ok. Sa degoulinn. Bon, sa pou netway WC taler la. Ale, ne, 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 ne. Promet mwa. Pa dakor. Eh, mo promet, mo promet. Non, me to kone, linn sezi, me pa ti pe. Ok. Non, pa, aw! Goals! Goals! Li gagn mari dimal, ta! Mo pa pe kapav. Zis son sa, enn lot zafer konpletman. Korek? Tem pare? Enn? Zel. Protein. Wi, man. Ale, kont enn ziska trwa. Twa ki'nn swazir, hein? To kone, fran? Twa ki'nn swazir. Eh wi, mwa, mo ti kone li ena zistwar la dan so lame. Wi, to bien gagn mwa, anfin. Ale, pa fer nanye. Linn rat, linn. Mwa, mo pe dir, ok. Ek mwa, mo ti kone li dizef normal, omwin. Twa, to pe vinn dir mwa, to anvi mo dizef, mo dir, si mo bien, to anvi mo over. Mo pa anvi to To anvi mo bann over, korek sa? Dizef pou twa. Non! Atann. Sa double. Dizef la, Nou pe refer la? Bien, trwa rounds. Ok. Oh, me drese. Ziska lafin, tou dimoun pou gagn dizef lor li. Bon, depi 10 er gramatin, mo pe fer sa. Aster inn ariv 7 er la, hein. 9 er tan shooting. Aster to kone depi gramatin ki mo pe pase. Ouais, 9 er tan kout dizef lor li. Ebe, loder dizef res avek twa, sa. Mari Casino, sa. Reaksion la pli funny la, la. Oh, mwa, mo pe trouv twa depi isi, to pe parl mari normal. Ayouch kone, li pa vo lapenn si li swazir. Mwa, to kone, mo plin. Si to mo gagn kout dizef, mo kapav fer sa. Shakespeare, nou zafer sa, apre lot. Eh, mo ti krwar. Eh, kraz sa bien, kraz sa bien. Eh, ma fer. Eh, mo ti krwar. Me zafer la ti lour. Ah! Ah! Eh, mari enn sa la. Mari enn sa. Kouma enn krem brile? Kouma dir, enn custard ki dekonpoze. Mo pa konpran pou ki to ve dir. Li ve dir, twa, to enn custard ki dekonpoze. Non, get sa, ta, get sa. Sa. Mari enn sa. Satisfying, satisfying. Demann, demann bake la, demann. Sa pa long sa la. Sa pa long sa la. Bon, ale, zot de, zot de avan. Zot partisip pa isi, mo pe gagn tou kout dizef. Taler mo gagn trwa kout dizef konsekitif. Ale, swazir, deziem. Sa pankor gagn kout dizef, kri la. Mwa. Ah. Mo pe kapav regle bann soz la. Ah, bann dimoun ki pa kapav inklize aprann zafer la. Pa sa, depi gramatin mo ena dizef lor mo linet, man. Mo pe kraz sa san kou la, sa. Winter is coming. E pa ta for! Aw! Aw! Mari for sa! Pa ta for! Sorry, sorry. Ah! Ayo, man. Ah! Sorry. Ankor sorry. Demann, met li laba. Nou. Mo gagn trwa dimansion so vizion. Met li ladan plito. Trwa dimansion so vizion, ki retir pa. Kan to lizie, kan to lizie, to pe kapav ouver, to pa gagn trwa D, to konpran? Atann, to pou bour mwa la. Oh, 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 pa zwe santiman koumsa. Fer cushion, li. Komik la, sa bann bout sel la, nek desir so latet. Eh, pa fer sa. Non, non, atann. Enn zafer, enn zafer. Pa avoye, gagn mari dimal. Ouais, oui. Avek pa ta for. Ok. Gagn mari dimal. Ok. Nek pa ta for. Kan li ave pou mwa, li pa kas. Ti mo plas seve. Ti mo plas seve. Li pa kase. Fi, respire. Ah. Eh, la, mo gagn sa dan studio la. Ki ti ena lor la? Ok. Ale. Oh! Mwa, mo gagn de fwa, sa. E mwa, ah, vomie to gagn kout dizef kri ki to gagn dizef bwi, gagn dimal. Ankor kan li bouz sa koumsa. To dakor? Man, mo kouma gagn bos. Vas-y, viens. E dizef la sipoze bwi, me selman li pa bwi, man. Mo espere li, to trouve kouma dizef la inn kase taler la, ouais, man. Ankor li mas. Bon dizef bwi, man. Bon salad pomdeter, man. Bro, to sa lav rido, tou zafer la. Bon, to trouve, nou ariv lor trwaziem dimoun la. Mo anvi pas enn mari mesaz, se bon. Nou fer mari zefor pou fer sa bann video la. Zot pou trouv behind the scenes taler. Share sa video la. Nek share sa video la, ek support channel la. Korek. Let's go. pe demann zot boukou, hein. Enn ti klik tan. Mo pa pe, enn ti klik, sa va. Sa, dizef finn ale, kot Lasinn fer boukou travay, pou Lasinn fer boukou travay, enn ti subscribe, enn ti like, enn ti tou. E ankor ena dizef lor to latet. Kouma dir sa? Met enn ti li, kouma dir sa, mam, ti ena enn ti komik la, enn ti zwazo, toultan ti ena dizef lor so latet. Kouma ti apele? Mo pa pe rapel so nom. To kouma dir Avatar. Hein? Avatar pena enn fles la, to bout zonn isi. Ouais, parski Ki to'nn fer la? Ena plans dan mo labarb la. Pa kone. To anvi tourne? Ziska ler mo, non, man, li zis soufrans partou. Li inpe kouma dir sa challenge minn la. To fer seki to anvi, nou fini. Get sa, exactement. Sa dimoun ki gagn lide pou met enn zef, wi. It makes no sense. Exact. No. No, Franchit, se lide. Each one of them is Beard doesn't work. It's just as, it's just as Final round. Get sa. Sa kraz lor sa, master. Bon. Nou tou nou kraz lor. Final round. Eski zot ena pou dir ninport ki zafer? Final round, mo santi mwa enn tipe footballer la. Mo anvi met enn tet dan dizef la. Eh, mwa, mo latet la, ou met enn tet? Donn mwa enn. Eh, non. Get sa, li pa enn egg, oh. Li pa dan studio, please. Ale, ros, papie, sizo, seki perdi. Seki perdi, ki ete? Seki perdi, li gagn de kout dizef. Seki gagne, pa gagn kout dizef. Ok, ros, papie, sizo. Ah! Ah, mo gagn jackpot, mo krwar. Ouais, man. Zafer la lokal. Lokal. Ros, papie, sizo. Atann, atann! Atann, me atann, ant nou de aster. Ros, papie, sizo. Ros, papie, sizo. Man, ros, papie, sizo. Mo ti kone. Wi, wi, laba pou mari kouse apre la. Me mo krwar ki sa premie dimoun. Ah, mwa ki tap premie kout dan to latet. Parski sa mo fer to faver apre. To pe manz de la. Mo pe manz de, ale. Ouais, savedir Dousman, dousman. Aster twa ki swazir lekel ki to pou kraz sa apre. Non, li, li pa pou tape. Gagn mari dimal, kouyon. Donk, sa la, sa pou ale. Alor, bi, mo fer sa. To fer enn trick shot? Ouais, trick shot. Hey! Wow! Ah! Hey, ti bouyi? Pou mwa la. Non, li pa bouyi. Non, li pa bouyi. Non, pa tap for. Ti koko li rouz. Ah! Lor so koko latet. Mo donn li, mo donn li, mo donn li. Mo donn li. Lor so koko latet. Si to seve la. Ayo, non, laba. Rate, mo ti krwar la. Ah, dousman, pa tap for. Ah, ah, ah. Eh, mo gagn toulede. Swazir aster, gete twa. Eh, tou le trwa. To met tou le trwa kri. Eh, il a dit ça! Il a dit ça! Yo. Ouais, ale. C'était fun. Hein? Mersi. Fo deryer pena ankor. Fo deryer. Oh. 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 Non, non, pa dir sa, sa. Non, dan training, mo ti gagn grife avek enn beta. Nek pa tous mic. Oh, oh, ok, ok. Demann, demann. Mic la, sa, non. Mic la prop, mic la. Nek demann serviet, pas. Ah, ena enn dernie dizef ki pa bouyi. Ah. Le prodiser. To ena ide sa, non? To ena ide. 5 minit normal sa, non? Get enn gout? Non. Ale, to. Bon, li pas literalman akote. Ok. Inisialman, ti pou zis de ver. Ah. Last minute scenario, kouma dir, nou dir, to kone, kave, nou met trwa ver ek mo osi, mo gagn sez. Ek finalman, depi gramatin ziska aster la, nou ena plin plans dizef dan mo labarb, dan mo latet, dan mo... Eh, to fer mari sovaz, to bez trwa dizef dan, ek lor la, mwa mem perdi ros papie sizo la, ek mo mem mo'nn gagn sa. Non, me ale, get sa. Mo vinn la, mo donn zot kout dizef. Li fer mo gagn trwa kout dizef. Nou tou nou gagn kout dizef. Li bon mem to gagn to osi. Voilà. Kisannla gagn plis? Mo gagn. Twa. Twa ki gagn. Sink kout dizef, po. Mo gagn sink kout dizef. Bon. E pa zis nou, ena lot ki to gagn sink kout dizef la. Non, mo gagn bann lezot dimoun. Zafer la bien lag li, tou, yo. Mwa, mo koumans enn dizef. Ki prodwi to servi? Mwa? Savonet, Eve, se pa ki. Mo dir, to sa inn tas dan mo labarb. Get, get. Mo labarb finn... Finn fini sa challenge la, mo espere zot inn apresie. Nou bizin al netway partou aster. Get the behind the scenes. Mersi.